Kisah Seekor Burung yang Tak Dapat Terbakar. Pada suatu ketika, saat Bodhisattva belum terlahir sebagai manusia, ia terlahir di sebuah sarang burung sebagai seekor burung puyuh. Ia memiliki banyak saudara kandung yang tumbuh dengan cepat karena diberikan makanan cacing dan segala macam makanan kasar lainnya oleh induk burung puyuh. Namun, Bodhisattva ingat bahwa makhluk hidup seharusnya tidak dibunuh, sehingga ia tidak memakan apapun kecuali biji-bijian, buah-buah, dan sayur-sayuran yang diberikan oleh induknya. Karena itu, ia tidak tumbuh secepat anak-anak burung lainnya. Namun, tubuhnya lebih halus dan lebih lemah daripada burung-burung lainnya. Ketika saudara-saudara kandungnya sudah bisa mengepakkan sayap dan terbang, ia harus tetap tinggal di sarang dan hanya mengamati saudara-saudaranya bersenang-senang. Suatu hari, tidak jauh dari tempat tinggal, anak-anak burung terjadilah kebakaran hutan. Mereka mendengar suara gaduh. Mereka melihat kepulan asap dan kemudian percikan-percikan api berterbangan di mana-mana. Angin bertiup kencang dan meniup kobaran api dengan gerakan memutar, berbentuk seperti tubuh manusia dengan lengan dan kaki, menggoyangkan kepulan asap, mempertunjukkan tarian liar. Hewan-hewan dan burung-burung di hutan melarikan diri dalam ketakutan. Kobaran api seakan-akan mengejar mereka, menyapu habis rerumputan dan semak-semak yang bergoyang, menyelimuti semuanya dengan lidah-lidah api dan membakarnya hingga menjadi abu. Api semakin menyebar hingga semak-semak di mana sarang burung puyuh tersebut berada. Udara dengan hawa kepanasan dan asap seakan-akan mencekik semua makhluk di sekelilingnya. Sambil menjerit ketakutan, anak-anak burung puyuh berterbangan dan tidak memperdulikan saudaranya yang lemah. Mereka terbang pergi, meninggalkannya sendirian di tengah-tengah semak belukar yang terbakar. Namun, Bodhisattva tidak takut, karena ia tahu kekuatannya, kekuatan kebenaran agung yang juga telah melindunginya dalam kelahiran-kelahiran lampau. Api semakin besar dan menyambar sampai membakar pohon-pohon, semak di hutan, dan membakar tempat tinggal burung yang lain. Sementara, keluarga anak burung puyuh ini, ayah, ibu, dan para saudaranya telah terbang pergi dan meninggalkannya sendirian dalam sarang. Api juga semakin dekat dan hampir mengenai sarangnya. Ia pun sangat ketakutan dan tidak tahu apa yang harus dilakukan. Lalu ia memohon kepada Dewa Api. "Oh Agni, Dewa Api Jaya, Tuanku tentu melihat bahwa aku ini terlampau kecil dan kurus untuk menjadi santapanmu, Tuan Agung. Di sini tidak ada makanan untuk Tuanku, karena semua binatang-binatang telah lari meninggalkan tempat ini. Silahkan Tuanku pulang kembali." Lalu, ajaibnya, walaupun angin berhembus sangat kencang, namun karena kata-kata dari anak burung puyuh itu, tiba-tiba api yang sangat besar itu berhenti mengganas dan perlahan padam. Sehingga anak burung puyuh itu bisa terbebas dari bahaya maut yang mengancamnya. Ia bisa bebas dari bahaya itu karena selama hidupnya ia telah menyelamatkan banyak nyawa binatang lain sekecil apapun binatang itu. Ia yakin bahwa semua makhluk hidup itu berhak untuk hidup. Ini semua dapat terjadi karena ia mempraktikkan ahimsa. Ahimsa adalah bertekad untuk tidak menyakiti ataupun membunuh makhluk hidup. Apabila dipraktikkan dengan benar, maka akan mendapatkan pahala yang sangat besar.